Mano udah nanti tanah rantau, mano uni nanti rantau orang. Kok tadaga uni jo kampung jo korong kampung jo alaman. Talambe pulang ke nagari. Ingin juo mencari kampung. Ketiklah YouTube Sinar Padang Official. Ado di Sinar Rabab Siril Asmara. Buliet tadaga jo korong jo kampung. Jangan lupa pak tua ketik YouTube Sinar Padang Official Siril Asmara. Siamang malang di ler yang anak rimbo memakan buah larang Jawa dua tiga memakan lah buah larang Jawa tadilah Arifin Kamang olah nombor ladu nomor lanyo tigo gaje olah tanpa lapulo cali ripin olah Siril Asmara
itu calon mintua pirgoyo lainnya nang bunwa nyo manuntui yang kadake kami menyuruh hukum sabare Omandanga kata bantu itu onde dangan lade apa ambo bertanya pakai apa oh jadi itu nanti aneh pak teluk bayu itu nan orang mengabahan Kok dapet pak kandak badan ambo Kok dapet kandak di hati pertemuan ambo yo kuduane teluk bayu serato jo anaknya sekalian Oh siapa pak namo anaknya Mandanga kata bantu itu anak dua ne yang teluk bayu Banamo si upi angel na Banamanya asiupi angel panggilan dari ayah Tapi mandenyo indah ado tinggal jo ayah badaninyo mana Oh mandela lamo di maningga sadang batunang jo badan pirgo Tunangan nyo bana nang bunuh na Tunangan nyobana nang bunuh ba itu kato badaninyo di sinan kalau dipandang indak to etong lamo bana Maalun naripin di panjaro salamu inyo ditan sama laki hukumnya jatuh di sinan kalau dipandang indak to etong lamo bana Oh tinggalnya dalam penjara To japui adik siaripin Banamu pieros ni darentong menangis sama seorang Entong menanginyo sama seorang tekana kakak badaninyo Dari pin kakak Rosni dar dia berang mandi jo bapak nanawat tatap adi udah yoda Hobi ya berang ayah yo mandi Rosni dar tatap adi udah Rosni dar aroda kadari pin yoda Oros ni dararo da kadari pin ba itu bana katoinyo nak guno to etong lamo nak paralu to bilang lamo bana dopa Oh sadang Rosnidar menangi juo tinggan badan Rosnidar to japui sie panjang jangwi tuan Japui pasienyo panjang jangwi naninyo gara latibo manso anaknyo basansaro tapi sansaronyo mungkin anta mungkin kini sansaro aripin memang gak barik sansaronyo Oh tapi matinya indah ba itu dalam perhitungan sesuai tanda-tanda mengawan jo angin lalu nyo kirim pasan jo angin lalu pak nyo kirim salam nyo pak
Honyo kaban di pasie panjang jangwi nak kandung buyung siaripin di mana gari nak ripin pijak pengalaman jangan sampai lupa na pengalamannya aja sampai lupa bah itu kalau kau dipandang indah to etong lama disiko saja ditinggan pak si panjang janggui Hoto japui badan si Arifin sadang dalam penjara jua doa harinya sakutiko sama laki hukumnya jatuh sama laki diopor kamu aro padang. Oh datang adiwane taluk bayu badu jo anaknya tadi nambah namo si Upi Angel polisi banyak sayang ka Arifin nonde Ripinai adik kami itu duane nala datang dia. Oh itu duane dia nala datang dua jo anak kandung inyo ba itu kato badan inyo disinan kalau kau dipandang iyo kopak kato badan Arifin iyo maripin kato polisi. Oh disinan kalau kau dilihat lebulie pak ambo batamu lebulie batobok tu maja pak duane ba itu kato badan inyo. Onde nak kandung Arifin kok batamu ang jogai dua ni kok berang inyo Arifin dialah badan diam saja na dialah badannya diam saja mendengar kata bentuk itu jadi pak kata badan si Arifin di sinan kalau kau dipandang. Oh ala dia izin pak di polisi jago iyo mencalik dua ne pak nyo nanti boyo dua ne taluk bayu pak Oh dua jo anak badan inyo satu nyo nampak di Arifin nampak lah muka badan dua ne baduo jo anak sekutiko nambah namo si Upi Angel. Oh di sinan kalau kau dipandang nyo bayangkan di tapak tangan nyo kambang si tapak tangan nyo bayangkan bentuk si Angel. Oh nampak si Angel di tapak tangan nyo janti hati yo jantung perasaan dak lama lai Tuhan. Perasaannya anak lama lai datangnya perempuan angko datang padusi kaduya ko mangko dilayan kate duya diaduan kaduya nangko angan-angan dari kelaki kembalikan angan-angan babalik itu kata si Arifin. Nyo janti hati nyo jantung nyo ganju tali kasih sayang tekajui badan Angel tadi tekajui Angel di kurisi pucek sarato pae jota daga Tuhan. Oh bakato nyo kawaka kapolda bakato badan diri Angel de inyo tu sangat tahu bana bakato badan diri inyo de apa dengan bana kaban lapai kepak wakale bisa bertemu si Arifin nama bunuh tunangan ambo. Mandanga kato bantu itu bakato dua ne tadi onde nak kandung Angel naik kenapa nak guno si Arifin nak guno nyo badan bertamu kenapa guno pajatu ba itu kato badan dua ini onde apa dangakan bana kok leka sanang badan Angel anta batamu pai jo Arifin yo pa. Oh
Anta kok matamu Paju Arifin sabab inyo na membunuh calonnya tunangan ambo. Ba itu kata badan inyo sesuai pawak kata orang hilang tunangan ganti tunangan. Walaupun inyo di penjara mau tunggu sama laki keluar. Ba itu kata badan inyo. Mendengar kata bantu itu tumpak dua ni taluk bayu. Nak taluk mengecek kata lain. Nak taluk menjawab kecek anak. Kolacu itu nak kata Angel. Kita pai mencari Arifin. To cali inyo katahanan apa dengan mana sebalun mencari si Arifin to bali nasi sabungkui to bali air sekalian 100 kue kanyo makan ba itu kata badan Angel. Ode anak bana nama marentan tepat sojo di Bali. Anak tu bana nama ngecek. Dua ne sayang kana nyode inyo aka Kapolda sangat tahu jopak dua ne akato pa kabat turut tituan. Hodisinan kalau kau dipandang ayahnya Bali nasinya Bali cukui jo roti kade makan datanglah Angel kapan jaro Tuhan. Oh datanglah Angelnya ke penjara di sinan kalau kau dipandang dak guna tu etong lamu agak saja di badannya buyong si Arifin lah datang orang penjagaan onde Arifin dengan bana do orang kena bertamu iyo anak dua ni teluk bayu. Lasana ngati si Arifin kandak nyulai ke balaku pinta nyulai ke kabuli lai mangkabun anyo cubuan keluar badan si Arifin menuju bangadan upieng Angel Tuhan. O menuju badannya Pak Upi Angel satonyo hampir ketibo dak ke Angel nampak dua ne taluk bayu nyobae jo dua pengasih jo penyayang nampak lamun ko si Arifin sayang macam lihatlah om ane olah si Arifin sayang mencari Pak si Arifin sayang kabake badannya ondak gono to etong lama ndak perlu dibilang lama bana la dua badan si Arifin dak kok nyo Angel jodoh ane Odaknya Angel jodohane setelah duduk si Arifin meminta maaf si Arifin onde apa dengan bana cukui jo anak badan apa kau salah maaf pak badan ambo membunuh tunangan anak apa yo pak. Oh indak mau sangko do pak kata bunuh indak mau sengaja membunuh inyo balanti angan bana nampak bana buko ketik balanti angan minantu apa iyo calon dia anak apa
Oh iya calon pak dia anak apa mandang kato dari Ripin menjauhi apa sekali apa nak berang kang doa Ripin ayona. Oh sabananya dulu apa memang gak bangi tapi lah mencalik bantu keadaan apa ndak ada berang lain ndak kalamo do nak buyung di penjara na Hopal yang lamonyo na anggaran 5 tahun beko kita ambil pembelaan paling nyo bisa sampai tahun kita buik je 3 tahun jani tu lo dipikir na Tompak di badannya Asia Ripin menangah ketoco itu nyo ambil tangan dua ni terima kasih pak banyak-banyak terima kasih budi bayi apa yo pak biarlah hukum pak mau jalani baik itu kato badan inyo mendangar kato bantu itu menjawab badan diri Angel onde udah dengan mana Oh Angel ndak berang doda bake udah Angel ndak ado berang ke udah doda Honan sabananyo dah bantu itu kondaknya salah seorang indak kemungkin pertengkaran dai Sinaninya sedang mengecek baru keluarnya badan apa yo dua ni teluk bayu tinggal anak nombor 2 berkata badan diri Angel de inyo berdua tinggal onde udah dengan bana konda udah masih dalam penjara iko kato dan sabananyo ndak dapat ditulak-tulak lain ndak dapat Angel anja-anja doda biarlah dulu dah di penjara tapi berjanji udah jo Angel kok keluar dari penjara udah kaganti dah tunangan Angel yoda baik itu kato badan Angel mandang kato bantu itu baru menjawab si Arifin onde Angel ya dia udah lain dah Angel salah pilih dia Angel anak 2 ni dia teluk bayu udahnya orang tentu arah udahnya anak lantung lantang Angel membunuh tunangan Angel pulo lain dah Angel salah pilih lain dah udah Angel salah dangayo dia lain dah udah dia salah danga baik itu kata badan inyo mandanga kata rupa itu menjawab badan diri Angel udah dengan bana yoda udah nani ndak doda salah danga ndak ada salah pendengaran Angel sayang dah kabake udah yoda baik itu kato badan Angel Tadang aju di polisi yang sedang menjaga mendengar kato-kato anak 2 ni berfikir panjang polisi nak menjaga iyalah santiang siari pindah ada nak berang cik ju nak ada nak kare di badannya tapi semantang pun baik itu Arifin sangat elok bana anak ko sangat sopan bana Dek lama otak kama otak onde dari pindang abana bertanya Angel kau dah di makok kampung dah jual alaman yuda mandang kato rupo itu onde Angel ya di udah jangan cali loleh kampung jual alaman kalau na rumah mande udah lape di simpang seketik lubu aluang yo dia udah tinggal di lubuk aluang mandi jo bapak nala berang cuma nama ibu nanti udah di penjara bantu iko udah badu Angel badu sana Angel
Honan tua badan dia diri udah nang kete adik badan udah iyo lainnya upiak rosnidar mencali udah bapenjaro menangi adik. Oh badan udah yo jele mencali kakak katatan yo jel. Oh mencali kakak katatan itu de udah nyonjel nentekana tapi baapo mengaban kama ngaju badan udah nasib lah sudah yo janjian nama tamu jalani sajo ditampu sajo cobaan duit. Oba itu kato badan si Arifin yo pak. Honde udah dengan bana batanyo angel kau udah siak namo adi udah jadi namo adi udah upi rosninar lape di simpang lubu aluang hokok lainyo badan dah sehat juo barisu angel pai kalubu aluang katampe adi badan udah dai. Omandanga katonyo bantu itu membana badan si Arifin ondenjele ya dia udah jan pailo tempe rosnidar jan cali lo dia udah bertambah ibu dia ati udah jan dicali dia udah kok lah ibu angel kau udah yo dia. Hokok sempat angel dia pai juo mencali badan rosnidar alangkai boyonel hati udah dia. Omananga katonyo bantu itu ko itu nang kau dah sabui sekolah juole ko dia udah ko itu njel nang kanjel tanyo duduk dia SMP dia kelas 1 mandanga kato bantu itu. Oh kato sampai angel menjawab ko iyo duduk di SMP dah kelas 1 nan angel datang ke sini nindak bertanya lain-lain magi piti balanyo adik dai. Magi piti dah balanjo adik ba itu katonyo badaninyo mandanga kato rupo itu nyo ambil tangan badan angel jan berang angel kau dah kok kabagi piti untuk balanjo adik udah membana angel udah kaya angel angel. Hojan pai lonjel kalubu aluang ke rumah mandi badan udah jan tamu iya dia udah mambu ibu onjel. Ho hati udah yonjele beko adik kandak pai lo mencali awak yonjel. Homandanga kato bantu itu di sinan kalau kok dipandang bakato angel Karifin kok berang udah berang lah nan angel tatap pai judai. Nan angel tatap dapai ju mandanga kato cuy itu awak balik leda kato badan angel barang ke angel dari tahanan gojo ayam olah badan lain angel. Aduh jo ayah badannya Arifin masuk kapalnya
biari sari tua biari baganti hari. Olah sehari dua hari tinggal dalam penjara toja pui badan diri angel nyopai kalau buat luang Opai nyonya kalau buat luang pai kalau buat luang badan angel yo joto nyopai ayahnya ado bawa to maalun anak dua ne ba itu kalau kok dipandang seorang angel dari nyotu mata luak bayu. Oh iyalah dari Taluk Bayu Kota Padang menuju daerah Lubuk Aluang sadang di hati otoju balambe-lambe angel nyoto tuan. Oh balambe-lambe angel nyoto ndak lama kita bilangkan barangkeknya pukul 9 siang jam sebalik palingnya lewat seketik sampai ke daerah Lubuk Aluang. Ditanya-tanya di dalam sinan mak rumah mandiri pinarus nidar namo adiknya mandanga kata bantu itu tertanya bana di nandake itu tupi rumah mandenyo itu mapi rumah mandanyo mandanga kato rupo itu taruh oto ke samping rumah yo letaga oto di laman rumah turunlah badannya angel tadi awak turun pintu tertutui. Oh ala bajalan badannya ndak lama inyo di bajalan teto tiba di labu rumah baca assalamualaikum di pandang rumah mandiri pinatoknya bintang-bintangan dindingnya liang-liangan lantainya pak jongkang-jongkian manderang bansik dalam kampung ya pak. Oh barunya baca assalamualaikum menjauh inyo hati rumah iyo badan nupi rosnidar alaikum salam kata rosnidar nana adik dari alipin ayelani hati rumah yoni. Lani ayo ate rumah menanga kato bantu itu ala naik badannya setola naiknya ate rumah di sinan kalau kau dipandang. Oh duduk lainnya di kursi setola duduk badannya bertanya badan harus nidar onde uni dengan bana onde uni dengan bo bertanya asabab uni kemari siapa ni nanuni cari ni. Oh kata sampai angel menjauh onde dia kandung dangabana yo iko rumah mande siari pinarus nidar namo adiknya yo dia. Oh mandanga kato bantu itu menjauh badan upi rosnidar yo iko rumah mandiri pinarus nidar tu badan ni dari ambo aku ni guno dari pinyoni. Aduh kabar koni di kakak awak yoni aduh berita buruk ko dari pin nyoba oni di polisi tuan. Mandanga ketoco itu baru bakato badan angel onde di kandung aroni darlai uni kepatang dari penjaro iyo mencali badan dari pin. Oh mangko uni tahu di halaman rumah mangko tahu di nama adiknya nambah nama upi rosnidar ba itu kato badannya angel tadi. Oh mandanga kato bantu itu baru bakato badan diri badan rosnidar nyo ambil tangan badan angel onde uni dengan bana yoni.
lain nak merasai dari pinawa, lain nak kena tangani di penjara. Awak sayang bakit dari pinawa ibu ni. Bakit dari pinyo ni ba itu kato badani ninyo tuan. Awak sayang ni bakit dari pin sayang tertontonyo akan dari pin itu kakak di badan awak. Menang katoco itu onenje nadang akan dirosni dari dia. Oh kini uni menyampaikan pesan lain nak baado kakak Rosni dar lainnya masih sehat jo ndak ado ripin kanai tangan dia. Onanu ni siani sabananya wa itu kato badaninyo. Kalau itu Rosni dar nangka ditanyo namu ni upiak si Angel panggilan dari kawan anak dua ni teluk bayu. Mandang anak dua ni teluk bayu teka juienyo badan Rosni dar onde anak dua ni badan uni mengapu ni kemari cuman sekadar menyampaikan pesan terima kasih yoni banyak-banyak yoni. Hokon ndak ado pesan di uni ndak dapet kabar badan Rosni dar mencalik tampe ni Ros nak tahu dah ni. Mencalit tampe ni awak nak tahu nak jalit tampe kakak tatan ba itu kato badaninyo mandang kato rupo itu. Oh baru menjawe badan Angel jadi marus nider kandak bertamu jo kakak ko kandak mencalik dia si Arifin mandang kato bantu itu. Onde uni dengan bana kok lai dapet pinta yo pintu batamu jo kakak awak ni. Batamu dah jo kakak awak ba itu kato badaninyo mandang kato rupo itu ko iyo dia kandak mencalik kakak mula barangke badan awak beku ni antan kemari balik ba itu kato badannya upi Angel. Mandang kato rupo itu tersasak badan Rosni terpai ko iyo ni sebantu itulah jadi pai mode iko nak paralu malaga laga mana awak tanaga ni kadari pin yo ni. Awak tadaga ni kadari pin mandang kato rupo itu lasana hati badaninyo. Barangke dari lubu aluang lapadang nangkanyo tuju di hati terus ni darlah taman nuang namedo jo kakak. Nak batamu dopai. Namedo jo kakak nak batamu ba itu kato hati. Senan tinggalan sedang jalan toja pui buyuang si Arifin garak raso hampir latibo garak di tubuh
Oman sonyo adiknya kakak datangnya tapi si tapak tangan yo si adik kemari nampak lah orang nambah dua yola angel yo si Rosni darna dan Rosni darba itu kalau kau dipandang nak guna tu etong lama nak perlu dibilang lama. Kau tinggal naripin di Panjaru sedang dalam selju di sel Kapolda Kota Padang tu tinggal ninyo di sini tu Japui Angel jo baduo jo adiknya nambah nama Pi Rosni dar. Sadang di hati oto yo ma alun nenjel bawa oto sadang jalan andel nyopor dari satu opor kedua dari dua lape ketiga dari tiga lape ampe tambah di ampe tambah tanang apo tando lari nyo tanang. Dangadang lari 80 ado mancilo ke 100 ado cepia 2 bili 120 lari oto kasuo amper kilometer kajabak kaja tonggak kilo la raba tonggak kawit tampak gambar tengkurak nasi mandasi kasih alui. Buni babuni karekel jagung buni basiwa jalan gadang buni manasa di panari ba itu kalau kok dipandang buni barabab basarunai buni bagandang bakucapi tuan. Oh buni bagandang nyoba ku capi ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lama ndak para lu to etong lama bana nanoto bajalan ju indah ta etong simpang dape indah ta bilang simpang tinggal kaja simpang dape kaja simpang tinggal kok tibur di lampu merah kok idui di lampu merah idui oto buanti kok hijau lah jalan pulau. Ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lama bana kain jauh panjang 9 lapuk taleo di barando panik dek lama di bajalan jauh bertambah hampir tuan. Jauh bertambahnya hampir juga nak guna to etong lama sampai ke Kapolda olah kota Padang sampai ke Kapolda Kota Padang baru dilapor ke penjagaan. Oman sonyo ka mencari buyong si Arifin mandanga ketoco itu deinya orang namanya go tahu di badan Pak Dirian jalan anak dua nenyo di talua ayu Pak talua bayu ba itu kalau kau dipandang dak guna to etong lama dibari izin masuk di penjagaan
Oh menunggu di ruangan tunggu baru dipanggil badan ninyo. Diimbau badan si Arifin seto diimbau si Arifin keluar Arifin lambe-lambe Tuhan. Keluar Arifin sekutiko seto keluar si Arifin di sinan kalau kok dipandang agak saja pak di badan inyo agak dibuyung si Arifin seto keluar darinya tahanan tadi nampak adiknya si Rosni dar Tuhan. Oh nampak adiknya si Rosni dar baduo jo badan Angel setonyo nampak di Arifin di sinan kalau dipandang datangi adik nak nyolai. Oh satolah duduknya dake adiknya cali elok-elok menangi badan si Arifin nonde Rosni dar adik kakak yo dia. Oh elok-elok Rosni dar di luar dia, elok-elok dia tinggal di rumah taruh sekolah dia adik kakak dia. Oh taruh sekolah ya dia adik kakak baik itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu nyo ambil tangan si Arifin no kakak sayang Rosni dar yo kak. Oh lamo kok kakak ditansi kak, lamo kok kakak di penjara, kok lamo kakak di tahanan mande tambah kak. Oh gae juo gae ayah tambah kak, tujuh kak. Waya bertambah kak tujuh kok lama kakak ditahanan nak kadayo badan Rosni darawak nak ado kak berusaha nak awak ramasi dalam kampung. Hokama awak kak kamangadu yo kak bagai siapa kak minta tolong baik tukang atau badan ngadik Tuhan. Obat itu katanya badan dia mencari dia menangis tumpak di badan diri Arifin dan inyo lama nangis puluh one Rosni dar ya dia kakak jangan Rosni dar dia menangis juga dia. Hondak kalamo do dia kakak di dalam kakak melawan hukum dia nandak taluk kau ndak bisa dia keluar di penjara bisa nak lape di tahanan yo dia. Oh tapi baalai mengaban melawan hukum kakak ndak bisa do dia. Nak toetong lama bana nak lama kita bilangkan anggaran sajam ninyo di batamu wakatu alalabi babalik barandor ni darbadu jo pi Angel yo pak. Oh bakato badannya pi Angel onde dari pindang abana urusan adik dah basikola nanu dah jana ragu pulo tu yoda.
Hona nuda janda dagamang pulo itu urusan badan angel dai. Oh itu urusan mada badan angel janu dan ndak berpikir pulo bara biayanya untuk resmi dari itu tuh tanggung dah jawab angel yoda. Coba itu kato badan angel mandanga kato cuy itu terima kasih angel banyak-banyak dia. Oh terima kasih Jel banyak-banyak. Basalam pak badan Rosni Darbadu jo badan kakak salam lape adik lapai maengong juho adik ke belakang mencali adik maengong ke dalam jatuh aye maturipin yo pak. Oh nak takut ditansi do lamo-lamo nak takut tatahan puluhan tahun ibu mencari apa nasib Rosni dari Tuhan Ibu mencari nasib Rosni Darba itu kalau kau dipandang indah toetong lamo bana babali adik si Arifin masuk ke dalam sel Tuhan. Arifin jalela masuk sel setelah tiba dalam sel tadi kok siang sel lah dikuncinya tu takui lo dinan banyak takui ketahuannya di kumandan. Oba itu orang penjagaan tapi orang tahu di Arifin ko orang sangat elok kok ingin lapar di penjara ndak kalah mau membuka kunci baik itu kata penjagaan bakato juga penjagaan dia kandung Arifin dia adik kakak elok-elok dia tiba di BLP jangan parangai banyak-banyak boleh lapar laki Arifin dia. Bolehlah ke dia lape Arifin mendanga kato polisi nama jago terima kasih dah banyak-banyak baik tu kato lah ya Allah olah sial Arifin tabilang lamo labana Naripin tinggal sedang dalam sel to bilang adik badannya nama-nama Pik Rosni Dar lanyo antan lo balik di badan angel nyo antan kelubu aluang sadang di hati oto juo Rosni Dar marato ate oto Tuhan
dari pinai sayang Rosni darawak badu nyoda badu sana ko ayah lacut sakit ko mandi ba itu pulo kok sempat pendek lah dah umur mandi kok sempat pendek dah umur ayah Akadayo badan Rosnidar seorang ketek pulau dari Pinai. Rosnidar seorang nyoda ketik pulau kamar Rosnidar dah mengadu kamawa minta tolong ba itu kato badan ini nyoda para luto etong lamu indak to bilang lamu mana sedang di hati oto juga kato badan angel tadi onde dia kandung Rosnidar jangan menangi badan Rosnidar ndak para lunjel mama menangi-nangi angel ko anggaplah kakak Rosnidar jangan dianggap dia orang lain Iko ka Rosnidar seorang uni mengecek nang kakak dari Rosnidar nambah namo badan Arifin itu tuh calon laki kang akak dia itu tuh calon dia laki kakak jadi jangan takui lolai badan Rosnidar kabutuhan Rosnidar katon kau ni kok perlu piti kawan kau ni perlu bare kawan kau ni teraga ke kakak mau pai di Rosnidar joni ba itu kato badan angel kato sampai Rosnidar lama jawe onde uni sayang Rosnidar di malo awak ni ndak menangi mungkin uni ndak percaya dari pagi ni angel ndak makan barena ado kadit tangan ni barenda ado doni kadit tanah mungkin uni kurang percaya kok sampai uni ke rumah ayah nan sadang sakit parah duo mandi badan awak sajak dari pin nyobao di pama di polisi sajak tatani ke penjaro mande sakit bapak lah sakit awak kete sabantu iko akadayo badan Rosni sadang di hatinya to juo indak to bilang lamo bana nak perlu dia tong lamo otompak di badan ini tadi madek lamo bakal lamoan sampai ke daerah Lebu Aluang lewat di simpang seketik dari Lebu Aluang lah sampai ke rumah Rosnidar tuane
Barulah sampai ke rumah Manderos Nidar berhenti oto di dalam rumah turun lainnya nombor 2 satu lah turun nombor 2 nedik kandung dia dangabana dangakan di Badaros Nidar ko iyo sakit mane kandung wala dicalia. Oh masuk lebih lanyo calieknya di badannya angel tadi setot tiba di pintu kamar baca assalamualaikum menjawe ayahnya manis sedangnya sakit keduanya. Waalaikumsalam kata mande masuklah ke dalam bilik lah masuk angel joros ni dharma malah masuk angelnya joros nidar setelah masuknya ke bilik dalam di sinan kalau kau dipandang setot tiba di bilik dalam bertanya mande dengan bapa onde nak kandung Rosni dare iko siako nak nambah bau anak rang manang babang Rosni dare katanya dari ayah menjauhi anak sekalian de ayah dengan mana dengarkan kato dari Rosnidar ko uni ya nan angel bau pauni ko aslinya orang Padang orang tu taluk bayunya dari daerah Padang iyo tampeknya di Muaro Padang kalau nan badan diri uni anak dua ne di Muaro banamu inyo upi angel dake bakawan jo dari pino ayai Madake bakawannya aja dari pinma itu bana kato badannya anak tadi lainnya Pirus Nidar mendanga kato bantu itu onde nakan wang angel naik lai kok dapet nak mencari ripin le dapet mencari ripin kapan jaro mandanga kato bantu itu onde ayah sarato mande kato siapo ndak kadape mencari kapan jaro ndak lo boleh awak biasa kapan jaro ya Mandanga katoco itu barulah sadar raya jo mandi mansuana indak basalah mansuari pindak salah seketik ju baru manangi ayah jo mandi onde nak kandung Rosni dare kok sempat nak pendek umur mandi kok sempat pendek umur ayah ulangi kakak kapan ya ha
Menang kato-kato ayah baru menangi badan resni dar baru balik ya wak mencali udah Otatan di Kapoldaya Kota Padang baru tadi pulang dari Sinani Angel membawa Oni Angel ya membawa menang kato bantu itu di sinan kalau kau dipandang menangi ayah jomande onde nak kandung Angel na lebih salo nak kami mencari walaupun sakit bantu iko ingin juga mencari ripin coba lana berangka nak coba nak berangka ripin tetap nyoana jelai badan kami yona Tatap nyoa badan kami ba itu bana kato badan ayah duo jomande badari pin di sinan kalau dipandang makato Angel kemande onde mande dengan bana ko itu namande cabui kini ko hari di mande hari minggu barisu kita cali nak pue awak mangece mande nak pue mande awak mengecek di bawah yambo sekali di bawah ya Angel sekali yo dua teluk bayu yo batu keto badaninyo oh mandang keto cuy itu di sinan sana ngati mande yo lah mande siaripin duo jo ayah badaninyo onde nak kandung Angel na tarimo kasih nak banyak-banyak kok yo reka dapet mencari ripin kok labat tamu nak mande jo ripin kok kamati lah mola lah dapet mencari anak Tuhan Olah dapet nyoa mencari anak baik itu kalau kau dipandang nak guna tu etong lama risiko kalau kau dilihat oh baru bakato badan Angel onde dangan lade ayah duo jo mande sekalian tiga jo badan tumanyo upi gusma tumanyo badannya tumayo ionyo badannya adik oh nambah namo tuma upi resni dar dangakan mana dia elo Odang kato simaan bunyi kakak babalik nak nyolai koma piti kabalanyo dia koma piti dia kabalanyo dapet lah piti di tangan resni dar seto dapet pitinyo lagi nyo minta terima kasih kak banyak-banyak ojo anyo jaso kak kababale ba itu kato si resni dar mendanga kato rupo itu jaso alo na kato resni dar awak ko kakak badan resni dar semaraki dari pin keluar di penjara Oba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu kato sampai Pak Angel balik lainnya lah oh mandi olah ke kota lah Padang
kota Padang nak lama kita bilangkan ni nak toetong lama bana. Oh sedang di jalan kita bilang dek lama bakal lamaan sampai lainnya katampe mande yo katampe badaninyo. Oh ke rumah ya badaninyo batanyo ayah sekali yo dua neta bang ayu. Onde nak kanuang angel na kama hilang cerita di kata sampai sewantu itu ayah dengan bana ke rumah mane si Arifin Okaro mamanenyo si Arifin ba itu kato badaninyo mandanga kato co itu nak guna to etong lamo nak perlu dibilang lamo bana. Disiko kalau kau dipandang senang terasa dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro mandanga anak nama ngece. Onde nak kandung angel na laika mungkin nak juari pininyo sadang dalam penjara mandanga katoco itu onde ayah dangakan bana kok ibu ayah ka angel. Onda dapet ya di ali-ali lain dak dapet dituka-tuka indak dianjak juari pindo ya. Ndak bisa dialih lain padoripin ba itu bana katoinyo indak to bilang-bilang lamu di sina ninyo to tinggan to japui adik si Arifin yo lau pirus nidar tadi depiti dapet di tangan ala kalapau sirus nidar di bali bare ka di tanah lasalasai membali bare batana badan ros nidar dek la masak nasi di badannya masaklah nasi dengan sambal agi makan ayah jo mandi makan lalai mande kato badan ros nidar dua jo ayah sekalian mandanga kato co itu nak kandung ros nidar nak mandi dua jo badan nak diri ayah kok sempat ayah ndak aduh. Kok pendek nak umur kami nak kaduonyo jangan sampai lupa badan ros nidar baduo badut sana ulangi kakak kapanjaro na ulangi kakak yo nak ke penjara dan sampai lupa jo kakak ba itu kato badan mande menanga kato bantu itu sanang hatinya badan ros nidar dek mande lai tekana jo kakaknya. Honyo ambil nasi dengan sambal tambuhan nasi jo sambal masuk ke pinggan elok-elok makanlah mandi dengan ayah tumpak di badan si ros nidar nak kalupo doya. Awak jo kakak doya nak kalupo awak jo dari pin awak sayang yo ya bakek dari pin ye. Awak sayang ya bakek dari pin ba itu kato badaninyo mandanga kato bantu itu ndak guna to etong lamo. Oh di sinan kalau kau dipandang selesai makan badan mandi dua jo ayah sekutiko. Di sinan kalau dilihat tinggal ninyo di sinan to bilang badan si Arifin sedang tatan dalam si. สี si มา ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ ê เ
ganti pakan Nabi pakan ganti bulan ala sebulan 2 bulan baru kesidang badan ripin. Oh sidang arifin pertama di sinan kalau dipandang tuntut penukum si arifin sebanyak 8 tahun selama 8 tahunnya di penjara itu dalam sidang para tamu naknya terima diarifin diundur sama bulan bari diundurnya bulan barisu di sinan kalau kau dipandang nak guna tu etong lama agak saja di badan diri ripin sedangnya dalam tahanan you. Oh di sinan tinggal si ripin tu japui badannya anak dua ni tumanyo teluk bayu di sinan kalau kau dipandang. Oh japui lah badan anjel tadi letibo di hari minggu barangkeknya kalubu aluang katampe mandi si arifin katampe mande si arifin duo badan ayainyo ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana ndak para luto etong lamo disiko kalau kau dipandang nyo sadang dia teoto nanaya membawa to Nan Angela duduk di samping panik dek lamo to jalan kain jauh panjang 9 laput tajelo di barando dek lamo lambek di jalan jauh batambah ampi ju apa tando kini lampi sampai ke lubu aluang Tuhan. Hampir sampai nyawa kalubu aluang indak to etong lamo latibo wakatu yo jangkonyo la sampai kalubu aluang baranti oto di laman rumahnya mande si arifin satu baranti di halaman rumah la turun badan upi angel duo jo bapak angel tadi agak saju upi Rosni dar ala nyona ngampak badan angel Tuhan. Oh alanya nampaknya badan angel ba itu kalau kau dipandang seto nampak angel latibo nyustonsong di badan Rosni daronde kakak ala latibo naik leka ayat di rumah. Oh di sinan kalau kau dipandang lah naik badan diri angel onde dikan dua Rosni darai matu mande dengan ayah yo kaman cali udari pi indi kaman cali ko dia dari pin ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu nyukaban kamande dalam kamar yo baduo jo ayanyo de ayah serato mande yo kaman cali dari pin ko ya ke penjaro yo tahanan tumanyo ke Polda Padang. Oh mandanga kato rupo itu ko itu nak nangka ditanyo kalau iyo ado mantan mande jo bapa namu pai ina Oh mande jo
jo bapak nak namu pai ba itu bana katoinyo indak to bilang lamo nak para luto etong lamo bana barangke nyo dari lubu aluang nanci mande siaripin nanci bapak badan inyo nanci adik siaripin nan seorang badan diri angel saratu ayah badan angel liyo duyo ane talu bayu Tuhan. Oyo dua ne taluk bayu satu barangke dari lubu aluang lapadang nangkanyo tuju di hati oto ayah jo mande nyo aripin lava manuang bilo jo anak olah kabalatamu Noto etong lamo tumpak di badan noto tadi dek lamo bakal lamo anak lado lamo di jalan indak di jalan noto palamo tiba wakatu yo jangkonyo lah sampai ke Kapolda Kota Padang baranti oto ditampenya. Baranti lah oto ditampeknya seto baranti pak oto tadi ndak paralu dietong lamo mangecek dua neta luak bayu nyokan ndak mencalik siaripin kabake urang penjagaan diagi izin di penjaga nyo agi izin nyo ada penjago ba itu kalau kau dipandang kebetulan nama jago nak kesayangan bana pak di badari pin urang nampak yang sayang karipin itu bana urang nama jago nyo agi izin sekuciko nyo bukaan pintu sel sekali setota buka pintu sel masuklah pak apa ke dalam baota lapak nambah samu ba itu kata orang jago Tuhan. Di sinan kalau kau dipandang di pintu alat terbuka mencalik badan siaripin nampaklah ya dengan mandi nampaklah dia sekalian seto nampak ya jo mandi nyukaja di badan siaripin menyampu kampu kaki ayah duo jo mandi pak Hosiaripin nyepak onde ayah saratu mandi bari maaf ripin di ayah bari maaf ripin di mandi ripin jan ya di bari doso yo ya Horipin jan ya di bari doso lah duduk di dalam selnya tuma bersama-sama dan cik mandi siaripin dan cik bapak siaripin 102 ni teluk bayu cukup jual anak 2 ni 100 badan siros ni darayola adik siaripin oh sadang berkumpul bantu itu naripin menangi kaya nyonde ayah 100 mandi ambojan di bari doso yo ya
Horipin janaya baridoso duo jo mande kanduang amburilan jari paya mandirilan jari paya ya dari kete ambo bakasu dari kete ambo bagadangkan lagadang ripin ya nak balik guno do ya bakaluk pulo ya dalam tansi kok sempat pendek umur ripin jan ya dibari doso yo ya kok sempat pendek maya umur ripin kok mati ripin di penjara jangan ripin dia doso menanga katoco itu tadanga di badan dia iyo laupi siros nidar menangi dia dak ripin nyambil tangannya tangisi bapalu adik keripin yo pak honde dari pin sayang Rosni dari yoda hujan sabui lo mati di tansi dah hujan sabui lo mati dah di penjara kona ado udah do di duya kok pendek badan manu mau muda ya laco sakit akan ayoda oh badan Rosni dari yoda kamano adik dak kamangadu yoda oh kama adik udah minta tolong yoda awak nak do sana yoda oh mandela sakit bantu iko harap penerus ni darbake udah mati lo nangka wasabui jangan mengece oh dari pinai bantu itu yoda oh mencari adiknya lah menangi Rosni Dharma maluaknya bapak luak dakik siaripin nampak di badan diri Angel atau lo menangi dakik ripin nyo ambil tangan siaripin onde dari pindang abana yoda Angel ndak malu dake ayah ndak malu dake ayah Angel ndak malu dake mande udah ndak malu awak dake ayah serato adik sekalian kok sempat udah dah ndak ado dari pinai kok sempat udah ndak lo ado kadayo badan Angel bajanji Angel jotuan ala jonan satu Angel bajanji kok pendek lo muda di penjara Angel barani dah oh gantung diri dari pinai Angel sayang dah pakai dari pindai oh Angel sayang dah pakai dari pin itu bana katoinyo di sinan kalau kok dipandang dak paralu to etong lamo bana dopa oh nak guna doto bilang lamo di siko kalau kok dipandang mencali inyo batangisan hosinan bakatonyo badan dua tu mata luak bayu onderi pine anak kami jangan takui lo lena dalam tansi ado bana kawan dari apa inyo tu hakim tu manyo dari tu medan liau bana nang kamanyi dangkan badan ripin inyo bana nang kamambuhe keputusan sidang hoinyo tu hakim tanah Delhi tu kawan badan apa pandailah pak nak baurusan
Oh pandailah pak nak baurusan badanang jangan nak takut pulo picayolah nak bagi apa yo nak. Oh mandang kato bantu itu bertambah sanang hati ripin menjawik mandi si aripin onde nak kandung ripin naik. Elo nak di dalam tansi parangai jan dibuik bulia nak laki lepet tahanan ripin. Mandang kato dari mandi sinan bakato si aripin namparalu di badaripin di tansi mandi jan mamikian mandi. Jangan mandi marusuan ripin pulo nak kakane tangan do mandi dalam tansi jangan kakane tangan pulo kane janti ripin da ado picayo lah mandi karipin. Nampokok jago mandi kesehatan mandi nampokok agi ampun nambo di mandi duo jo ayah badaripin ripin jan ya di bari doso yo ya. Oripin jan ya di bari doso ba itu bana kato inyo kato sampai sabantu itu. Oh jawapan tuma badan ninyo de nak kandung danga bana dangakan lana di badan tumanyo si aripin. Dari duya nak sampai kakirat ripin indah di bari doso mandirilan. Ho badaripin na ndak guna tong lamo nanari sari tu yalah salah senyo mangece. Oh babalik laya ripin duo jo mande badan ripin. Duo jamane badan ripin cukui adiknya badan Rosni Darsarato badan Angel tadi cukui dua netalua ayu enak Cukui dua netalua bayu barangke inyo pak dari Kapolda Kota Padang Lubu Aluang nangkanyo 7. Ati ayah jo mande sangat sanang jo anak lai batang ngamu tuan. Ojo anaknya lai batamu ba itu kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana nak paralu to etong lamo. Disiko kalau kau dipandang ala barangke oto tadi sedang oto bajalan yu maalun wanita luak bayu oto bajalan latar yu di sini nak kalau kau dipandang. Ndak lama dapat oto di jalan sedang otonya berjalan juga sedang berjalan oto tadi dek lama bakal lama ndak lama oto di jalan tiba katu yo jangkonyo. Olah sampai ke Lubu Aluang ndak bara lama inyo di jalan sampai ke rumah Mandiri Pin Pae.
Baranti otonyo adi alam rumah lah turun Malaysia Ripin duo jo bapak sekalian cukui jo adiknya Upi Rusnidar ba itu kalau dipandang 100 angel jo ayahnya. Lanyo naik ke rumah setelah naik ke rumah di sinan kalau dipandang nak lama inyo duduk-duduknya minta izin di dua ni tu manyo Teluk Bayu kami balik lagi ke Kota Padang. Jadi pak kata badannya ayah matuma dari Arifin ala wassalaman badaninyo 100 angel sekalian cukui Upi Rusnidar tadi. Oh alainya kebalik pulang tentunya ayah sekalian dan ayah turun dahulu tinggal angel di kudiannya panggil Upi Rusnidar pae. Honde dia kandung Rusnidar iko mapiti dia kabalanyo kurang piti pasankan kakak dia. Kurang piti dia pesankan kakak agi kawake kakak wa itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu sanang hatinya Upi Rusnidar terima kasih kak banyak-banyak yo kak. Hoba itu bana kato badaninyo indah to bilang lamo bana oto barangke nak nyolai tuan. Barangke oto nak nyolai barangke dari tumanyo lubu aluang lapadang nangkanyo 7 maalun dua neta Teluk Bayu ko inyo nang kamamba oto kontaknyo beong masini duit gas ditakanyo gas tatakan komplengnya rese kompleng tarese andel masuk komplengnya papala la jalan oto tadi. Oh sadang jalan oto dipandang sadang jalan andel nyopor dari 1 opor laka 2 dari 2 lape laka 3 tambah di 3 nyo tambah tanang apotano lari lanyo tanang di sinan kalau dipandang dek tanang silari oto adang lari la 80 ado mancilok la kasar atu ado cipi ala 2 bili 120 lari oto kasuo ampernya kilometer kajobok kajol tonggak kilo Lara-bara tonggak kawe tampak-tampak gambar tangkura nasi manasi kasih alui buni babuni karekel jaguang buni basiu jalan gadang ba itu kalau dipandang. Yo indah to etong do lamo bana dek lamo to bajalan lah sampai ke Teluk Bayu tuan. Olah sampainya ke Teluk Bayu di sinan kalau kau dipandang deklah sampainya ke rumah Baranti oto di lama rumah payahlah turun jo anaknya. Turun jo angel sekalian bakato angel bake ayah onde ayah dengan bana urus bana jo ya dari pintu lamo pulau di penjaro ba itu kato badan angel sayang ya bake dari pin ya. Oh angel sayang ya bake dari pin ba itu bana kato inyo ndak guno to bilang lamo bana. Oh mananga kato dari anak onde nak kandung lah angel picayo angel kaya yakinlah di kato ayah masalah ripin urusan ayah na masalah ripin urusan ayah di sinan kalau kok dipandang dak guno to etong lamo
tinggal nyo di sinan, to bilang badan si Arifin sadang nyo ado di tahanan juo, sadang di tahanan Kapolda Kota Padang. Dek lampik bulan nyo ditahan sinan, diopor kamu waro Padang, tinggal menunggu hukuman jatuh Oh awaknya anak bujang tangguang, awak muda mata sabantu itu satu tiba dalam tahanan, matanya kawan samo-samo di dalam kasus dia ketua badan inyo menjawab Ripin semjegala. Kasus sambo dah terlalu ringan, kasus sambo terlalu ketek, membunuh centeng taluk bayu membunuh centeng dah taluk bayu bana mo pirgo anak ni ba itu kato badan inyo mandanga kato bantu itu tak kajui semua di dalam de pirgo nan dibunuhnya ndak sembarangan paja ketek ko ndak sembarangan paja mudoko kondaknya karena mudoko nak bisa membunuh pirgo ba itu ketua badan inyo. Jadi ada semua di dalam bantu kegadang-gadangan nyo matanya mariek pulau sekutiko muariek badan si Arifin. Dangalah dia yang baru masuk letak uang peraturan baru masuk, kau baru masuk yang ke dalam kau picik-picik kaki badan ambo, uruin badan diri ambo, serato punggung sekalian, serato kaki badan ambo, cukup jo tangan sebatang tubuh. Baik itu kata badan inyo di sini Arifin kamanjawe, dangade udah sebananyo kita dah di dalam nangko. Awak samo dah samo senasib, samo tertahan, samo sepenjaro. Udah mengecek bantu itu, kau nak sopan udah kamu. Ambo lebih elok kurang ajar Kau tak sopan dah udah kamu, ambo kurang aja lo pada udah, percayalah dah badan udah, kok kurang aja badan udah, lebih di itu ambo bisa, baik itu kata si Arifin. Kok bagak dan engkau dah kamu kuan, kok kare nang kabaran, baik itu kata si Arifin. Jo ambo jangan dah bakare-kare, jo ambo jangan babagak-bagak. Kalau nyudah jo ambo bakare-kare, disiko bisa umur ambo pendek, baik itu kang ato si Arifin tuan. Mananga katonyo si Arifin lapane samo-samo dalam penjara hari ado pak pukul sebalik malam di sinan. Kalau kau dipandang mangaretang samo-samo dalam penjara nan urang dulu tetan mencali inyo mangaretang malompek badan si Arifin. Satu malompek si Arifin dapik lah badan ditangkuknya, kacak lah tiba di mari nyoba adiang koyon ang kaelok kamu bunuang dalam penjara. Ba itu kata si Arifin tuan. Oh mananga kata coy itu mambana pak sama penjara jangan bo dia dibunuh puluh agi duit sekali kini dek Ripin orang paibo nyolapian kacak di mari baru mengecek pada Ripin le jale dibuat dan udah awak senasib sepenanggungan jadi kawan jangan dibaga itu kang tola oh mande olah si Arifin Ba itu
kata si Arifin kawan aja udah bagaco itu kata badane Omandang katonyo bantu itu disinan kalau kau dipandang Ode inyo kawan lama mana kepada Arifin barulah elok kesadonyo Tuhan Olah elok kawan kesadonyo nak taluk mengecek karelai di sinan kalau kau dipandang baru mengecek pada Arifin onde udah dan samo senasib ko ambo lain caronyo ko elok kawan ambo lebih elok ko sopan kawan lebih sopan ba itu kata si Arifin di sinan kalau kau dipandang indah to bilang lah mau banari ado pukul 2 balik angin terlalu banyak bana Oh baru bakat to badari pindah talok do lalok di siko di luar dah badan ambo lalok nyo buka pintu tahanan Arifin di luar nyo babega Tuhan Oh nyo babega sekali di luar satu babega si Arifin dan pintunya kunci balik teka juit pak orang penjaga teka juit orang di BLP ba itu kalau kau dipandang onde dek kandung namu doi mangga keluar dari penjara tadi nang kupa tadi nang buka Mandang kato bantu itu nde udah jago malam dah ado do dana nambo kupa dan nambo buka dah kuro sudah mau buka mau kunci balik angin terlalu dah banyak bana dai Oh angin terlalu dah banyak bana di siko saja dah ambo lalu nanambo indak kakalari percayalah udah kamu Oh dari tahanan dah ke Polda dah ulunya nanambo cuy ko juo ko banyak nyanyi di dalam ko banyak angin di dalam ambo di luar tompang lalu na lari ambo nak kanamu doda Mananga katoco itu menjaga orang sekutiko mengecek dan penjagaan malam iyo nanado sapi sekalian onde dia kandung namu doe ko iyo sebantu itu udah sayang ka bake buyung udah ibu bake namu do tapi yang pacik pasan udah sabalun hari pukul 5 ang masuk ke dalam balik Beko tahu lo dia rana lain merasai badan diri kami dia merasai badan dia diri kami ba itu kato badan inyo mandanga kato coy itu jadi dah kato badan Arifin Oh nak guna dapat tu etong lama nak paralu dibilang lama bana Ana malam semalam itu ala tidur si Arifin sekalok lalu hari siang iyo lapuku Holimo pagi pa Pukulnya 5 pagi ba itu kalau kau dipandang masuk Arifin balik ke penjara tiba di dalam nakik kawan otak kajui kawan memandangi yola santiang dia badan buyung bisa membuka kuro
Manjawe badan si Arifin sedangkan tempur ruang labalaka manolo kepala buci kare ditu dalarang buka mano kok kuro unci Mano kok kuro kunci ba itu kalau kau dipandang tak guna tuatong lama bana pagi sepagi tu ado nama merasian kamar mandi ado juga nama menyapu bersama-sama ba itu kalau kau dipandang tumpak di badan diri Ripin indak nanato cie ju orang bisa gan ke badannya Tuhan. Orang bisa gan ke badannya ba itu bana kok dipandang indak toetong lamo-lamo disiko kalau kok dilihat agak saja pak di badan Ripin maalun badan diri Ripin tiba di hari barisuknya awak ulang sidang babalik Tuhan. Awak kadiulangnya sidang babalik ba itu kalau kau dipandang biari sari tu tiba di hari barisuknya nyulang sidang babalik nan jaksa tu mana jo hakimnya di sinan kalau kau dipandang hakimnya dari Tanah Deli ba itu kalau kau dipandang de hakim dari Tanah Deli nampak di badan si Arifin mansuinyo nang kamamutikan hukuman di sini nyokana pak pengajian nyolape dua pengasih karena hakim Tanah Deli lah sayang mencari Ripin Tuhan. Olah sayang mencari Ripin dek sayangnya mencari Ripin keputusannya ambil langsung tumpak di badan si Ripin yang kasus pembunuhan sedang bercakap bukan bercakap sembarangan anakku di bawah umurnya terlalu ketik bana inyo membela diri saja ba itu kata badan gaeknya jatuhan hukuman sekalian karena Ripin sampai tahun Tuhan. Karena Arifin sampai tahun lai kona waang tarimo menanga kato bantu itu mahanggu badan si Arifin kalau pilagam kapabelo ketukorana dalam gurun. Kalau coy itu pak nangkaelo dia mau tampu tima sampai tahun ba itu kato badaninyo. Mananga keputusan pak nyola dapet sukun jatuh talawi sempiang bagolek ke dalam gurun ukun jatuh hakim babel yang tahu kun naring ipin olah ampe la tahun Arifin sampai tahun tumpak di jaksa tu majo hakim nambahnya ala menanga keputusan hakim Tanah Deli tadi sayang Karipin tabado niat hati mati hakim satola jatuh hukum coy itu di padia seminggunya di dalam baru dijapui ke LP Muaro Padang
Oman sonyo tanggung jawab badari pin itu tu tanggung jawab awak kok lari buyung arifin awak basadio kagantinyo tuane. Awak basadio kagantinyo ba itu niat badan apa tapi di dia jalan gak seminggu atau sebulan 2 bulan atau nyo jalan gak 6 bulan ba itu katonyo tumanyo jaksa tuma dengan hakim ba itu kalau kok dipandang. Oh iyo lakim tanah deli di sinan kalau kok dili indak to bilang lah mau bana hukum arifin ala jale di bawah KBLP Muaro Padang Tuan. Di bawah KBLP nyo Muaro Padang tibo di nyopak di tahanan tentu inyo lah bagalak-galak pulau jo kawan baralamo kana iripin keto kawan sampai tahun dah keto arifin ondak ba atau do dia sampai tahun padonyo kana 8 tahun arifin. Sadang Ripin dalam penjara tinggalan sadang tahanan Muaro Padang tojapui badan Angel tadi anaknya dari tumanyo orang lain anak orang lain tuma kok dipandang di sinan kalau kok dilihat anak dua ni taluk bayu maalun badan diri Angel tiok minggu pai ke daerah Muaro Padang mencalik badan si hari ngipin mencalik badannya si arifin kurang balanjo lagi balanjo kondak berpiti lagi piti ba itu di badan diri Angel sayang karipin dak tabado bakato badan diri Ripin onde Angel ya dia udah lebat calik jupi tuma badannya tuma dia udah. Oh iyo ke daerah dia tumanyo lubu aluang lahirus ni darah dia calik menangah kato bantu itu kalau itu dan angka ditanyo lah 2 minggu nak kasinan naik. Lah 2 minggu dawa nak pahit tempe mandi lah 2 minggu nak pahit tempe bapak ba itu kato badaninyo rencana dah badan diri Angel kok tiba minggu barisu awak pahit mencalik mandi Paida mencalik mandi ba itu kato badaninyo sadang mengecek bantu itu. Oh sanang hatinya si Arifin ko iyo dia sebantu itu kalau nyo iyo seminggu lagi mencalik mandi badan udah alangkah sanang dalam hati dia. Alangkah senangnya dalam hati sadang cuy itu kita bilang lama mengecek lah selesai baliklah pulang badan Angel ba itu kalau kok dilihat Angel babalik Arifin tinggal Arifin di panjang arut Tuhan. Tinggal Arifin pak di penjara sadang dalam penjara juga tinggal Arifin di sinan balam taranggo ate tanggo manyang tahu raya te pintu.
Oh salam ta'azim badan kita alias sakete tentang itu alias kamande si Arifin dua jo bapak badan inyo tiga jo adik si Arifin. Oba itu kalau dipandang dicalik mande si Arifin sakit batang bapak raju Tuhan. Oh sakit bertambahnya apa raju kadang-kadang bentuk kemati olah mande dengan bapak menangi ju pirus nidar menangi ju badaninyo onde dari pindang awana. Oh udahlah dalam dapat tahanan tu mata libasi udah terkurung di penjara kini kabanyo di muaro padang mande sakit dari pinai bertambah parah yaudah. Oh mande sakit dari pin bertambah parah kok sempat pendek dah umur mande dua jo ayah badan awak. Oh akadayo badan adik akadayo dah badan Rosni darawa ndak do dari pin badu sana dai. Oh awak nak ado dah badu sana ba itu bana katoinyo co itu kato badan Rosni darinyo manangi dakik mande sakit mande hota labi pa